Дьэ, бүгүн күндү сахам дьоно бэҕэһээҥҥи биирии гэннэ Дьэ ыыттылар диэтэххэ ыыттылар диибит, көрүлэнним диэтэххэ көрүлэнним диэхпин да сөп. Эрээри киһи түөскэ охсунар, киһиргиир, оннук чуолкай диэн сөмүйэтин чорботор кыаҕа суох. Бириэмэ көрдөрүө. Ол эрэн бастакы эрэйиллэр, бастакы онуоха тиийэр тиһэх күн кэмэ чугаһыыра чугаһаан иһэр. Төрүөтэ буолар, дьэтэн бу билигин иирсээн буола турар, сэрии буола турар, той буола турар дьэ күн ыраахтааҕы буутун эвакуация биллэрдэ ол эҥэргэ атахха бэрдириэ хааланан эрэр. Эттэ. Ити мээнэ буолбатах. Билигин кэпсэтиэххэйин өскөтүн диэтэххэ. Куһаҕаны ылыахха, хараҥатын ылыахха, өскөтүн сатамматын эттэххэ, ол курдук. Дайбаһыы саҕаланар. Дайбаһыы диэн сэрии аата сэрии. Иннэ били үрүҥ хараны кытта биир хонууга Украина буоругар кыргыһыы толоонугар сэриилэһэ сылдьар курдукпут эрээри Украинаны күн аайы буомбалыы олоробут. Холобура, өстөөх өттүттэн, өстөөх эрэйиттэн көрдөххө, Эмиэрикэҕэ да тиийиэн сөп. Эн бу Украина сэриини эһэбинэ хааччыйа олороҕун Украинаны, онон эйиин эмиэ оройгун чокуйабын диэн ядернай төбөтө суох кыахтаах, күүстээх кыамталаах буомбаларынан буккас гыннаттарарым дуу диэн толкуйба. Блин, нууччалыы эттэххэ лучшая защита это нападение диэн барар. Россия кыаҕын ылан иһэр, билигин халлаан тымныйыа, Европа тоҥор, Эмиэрикэ даҕаны аччыктаан эрэр. Биһиэхэ биллэринэн бу күн бэҕэһээ бензиммит өссө ыараата, ол аата аспыт таҥаспыт барыта ыарыыр. Чэпчиир кыаҕа хайдах да суох, ыарыыр эрэ. Сыл иһигэр бензин уон сокуобай ыараата. Сыл иһигэр. Бу ыһылга. Эттэ. Ол эбэтэр ээ ытарчалыы ылан эрэр диэтэххэ киһи ыыспат. Аны туран туох баар били биллэр-көстөр көрбүөччүлэр эппиттэрэ, билиҥҥи көрбүөччүлэр этэллэрэ эттэ. Барыта Барыта-барыта биири этэллэр: апокалипсис диэни. Апокалипсис буолар буоллаҕына киһи оҥорор, эттэ, оччоҕуна туох буоларый дии. Киһи онто даҕаны ол кнопка баттаһан черный чемоданчик хостоон ээ дайбаһыы диэтэххэ дайбаһыы саҕаланнаҕына саамай били өстөһөр өстөөхтөрө Биһиги да өстөөхпүт Эмиэрикэ бас билэ олорбутун оннугар отуйканы олордобун диэн ааттаан куоһурданан биир икки үс куораты буккас-буккас гыннаран истэҕинэ эттэ улахан сир хамсаана таххар. Сир хамсаана тахха эрэ диэн булкаан буолуо турар иһир сир бэйэтэ-бэйэтэ ону холбоһо иһирдэрдээх. Барыта мөлүк биир шарик биир бүтүннүү үрүллүү шарик курдук буолбатах. Барыта хахтан турар. Хас эмэ километр халыҥнаах. Ол эрэйдээхтэр ыбыгырыы сылдьаллар этэ. Камчаткаҕа биир үчүй били утуйа сыппыттара уһуктан эргэ утуруктаатаҕына США биир өттүгэр кытары биллэр. Ол онно хачыгырыыр, тыаһыыр. Бэрт кыратык кэбэҕэстик олорор. Ол онно куорат оҕо, дойду оҕо, Турция диэн, Мексика диэн. Оннооҕор бу чугастыы Санкт-Петербургбут эмиэ киирэн турар. Эти онно иһиргэ олороллор, олохсуйа. Дьэ ол дайбаһыы түмүгэр туох буларый диэн. Дьэ ээ били цунами оҕолор эти миэтэрэнэн сүүнэ миэтэрэнэн үрдүктээх долгунна кэлэнэ дьэ хотоллор аҕай киһи бооллор. Аны биир үөрээн биэхэ муора һуох биэхэ хата. Ээ, биһи ыраахпыт диэхпит. Биһи умнабыт Тиксиини. Биһиги умнабыт Магаданы, Охотскайы, барыта муора ээ. Владивостогун. М? Хотугу муустаах муора кытыытыгар олорор улуустарбытын. Тоҕо эрэ биһиги хас эрэ километрдээх үрдүк сиргэ олорбоппут ээ. Дьылы не лыком шиты, быһата эттэххэ. Аны хайыахтаах. Ээ, бары этэллэринэн дайбаһыы да буолбатар что-то упадет с неба диэн. В результате цунами диэн, землетрясение диэн. Эмиэрикэ уу араалар диэн. Үүнэммитэ-түүрэммитэ уһук, штат-штат тутсугунан бараллар. Тоҕо дойду буолаалаахтыы диэн. Эттэ, өлбөх тохто буруйа оһо дьоннор өлөөхтүүллэр, өлөллөһүтэллэр диэн. Эттэ, аны ыллаана ол түмүгэр, ол иннинэ этэллэрин курдук, бу да каналга кыратык таарыйан ылбытым ол теманы эрдэтээҥҥини көрдөххө. Ол даана этиллэрин курдук, ким итэҕэллээх уонна итэҕэлэ суох диэн арахсыы буолуо диэн. Үрүҥ хара диэн арахсыахпыт диэн эппитим, дьэ оннук буолар. Хайдах да эбит, умса бараах, тиэрэ бараах. Син биир оннукка чугаһаатыбыт. Аны туран, дьэ ол түмүгэр ол ээ, долгуннаран муора уоскуйар, онон бүтэр дуо диэтэххэ сыстарабыт. Дьэ да быыл бөҕө халлааҥҥа көтөн таххар. Миллиардынан элбэх быыл тимир туохтаах частицалаах хомуйан көппөт булкаар эстэрин курдук көрөҕө телевизорга. Барыта оннук шишара бүтүннүү ровно үс сыл ядернай зимаҕа олоруохтаахпыт диэн кыһыҥҥыга. Кыһыҥҥылыы күн көрбөт. Эттэ. Күнү эрэ кэтэһэр буоллубут. Биһиэхэ билигин туохпут баарый? Биһиэхэ буолла билигин ээ, түлүпүөнү тута олорор ыччаппыт баар. Туох баабыт, туох баабыт барыта электронно. Туох баабыт, туох баабыт барыта уотунан. Туох баабыт, туох баабыт барыта гааһынан, бензининэн һэлээккэнэн. Туох баар барыта өйдөөн көрүн ээ. Отуойбут суох булаалар биир кэмҥэ. Били атмосфера бүтүннүү быыл булаалар спутниковай тэриэгэн ардах түстэҕинэ хаппат тэриэгэн и так үрдүк күүстээх ардахха каналын сүтэ аала дии, нет сигнала диир. Ол курдук сотовай сибээһин, интернетин, вайфайын барыта суох булаалар. Эттэ. Хаҕаланыыта эрэ ол. Дьонтон туран дьэ дьалҕаана тахаллар дьэ. Били билиҥҥи норуот, билиҥҥи ыччат ээ, урукку курдук һиэр-майгы иин диэни билбэт. Билигин билиҥҥи ыччат барыта таҥараһа харчы. Эти харчы туһугар тугу барытын гыналлар. Дьону өлөрөллөр, муостаны тэптэрэллэр, ээ, туох баар куһаҕаны барыта сатыыллар дьэ. Хачыгыраччы хаччыга. Хаччыны ыллаҕына, ээ, этэргэ дылы бронежилет курдук санаан аахсыыллар. Туох да хоппот курдук. Онтон айыылар өттүлэриттэн көрөр буоллахха, биһиги күн итэҕэлигэр, уот итэҕэлигэр Эчэ, сырдык итэҕэлгэ кэлэрбит олус бытаан, олус ыарахан. Бары өйдөөхпүт, бары мэйиибит буккуллаабыт, бары ээ, били бассаабыт итэҕэйэбит эттиэ. Бу дьиҥнээх айылҕабыт, бу дьиҥнээх этэрин-тыынарын ким да наадыйбат. Абсолютно. 98 бырыһыана вообще наадыйбат. Бу мааматахтаах туора олоҥхолуурун көрө да оһоруммат. Өйдөөн көрө да, бары оннуктар. Аны буолла бары кэтэһэбит тугу? Баайы-дуолу, доруобуйаны төттөрү эдэрбэр түстэрбин диэн. Өйбүт-санаабыт ол. Эмэһэтин эбэбит уоспутун үлүннэрэбит. Таһыммыт оннук доҕоттор. Онтон да сатаан үбүлүү суох. Аны туран ол буорту былаабыт тэрил, ол буорту былаабыт маасса иэхэ этэ. Буоллун миллионунан миллиардынан киһи. Бары буорту былаалахпыт дии. Ириҥэлээх баас курдук. Ону ыраастыан баҕарар айыылар. Бу дьон сатаан өйдөммөттөр, бу дьоннор этэллэрин истибэттэр. Ким эрэ өндөйө сатыыр, ону баттаан иһэллэр. Ким эрэ чорбойо сатыыр, ким эрэ кырдьыгы этэ сатыыр, айаҕын билэ иһэллэр, психушка ылаллар, бүтэрэн биэрэллэр. Ону бата, барыта көстөн иһэллэр арылыччы. Хайдах даҕаны гын, син биир оннук. Баһыл кэмэ бэйэтин кэмин ыытыан баҕарбат, наар баһылыан эрэ баҕарар, наар алдьатыан, бэйэтэ эрэ сыта байыан баҕарар. Холобура, дьону туран дьэ били мунньахтыахтаахтар этэ. Мунньахтаан манна дьэ тэгэбис диэн илии баттыахтаахтар. Дайбаһыаххайын диэн. Бу дьон өйдөммөт диэн. Дьэ Эмиэрикэ ол алдьархай таҕыста. Эмиэрикэ Москватааҕар чугас эбиэҕэ. Уу манан турар бу. Аллараа Халымана эс-тэстэн турар. Алясканан. Чуп-чугас. Өйдүүн. Охсуута биһиэхэ буолуо сөп. Аны былаана ол Москваҕа тиэрэ түһэн олорон үрүҥ шубалаах хара Лексуска олорор дьахтар ону билбэт. Билиэн да баҕарбат. Какие-то чукчи там. Пускай. Мгм. Оннук. Аны туран дайбаһар буоллахтарына улахан куораттарга дайбаһаллар. Ол биһи быычыкаайа Дьокуускайбытыгар наадыйбаттар. Биһигини былаан быһыытынан, өстөөхтөр былааннарын быһыытынан кулут оҥороллор, көмүс хостотоллор, тыыннаах били туох былаан, кулут кымньынан таһайа-таһайа. Туох баар баайын барытын биһиттэн хостотоорулар, үлэһит оҥостоорулар. Кырата халыйыы буолла, ол эрэн ээ дэбби дэптэриилэ хааланнылар, күммүн күммүн бырахан көстүбэт буолаалаахтаата. Аны буоллаҕына көрбүөччүлэр этэллэрин нууччалыы эттэххэ сытиирүү диэтэххэ туох баар били эрдэ этиллибит дьон баай-дуол наар байар эрэ иһигэр туһугар олорбут туох даҕаны үрүҥү-хараҥаны быһаарбат дьоннор хох булааллар. Ковид хайдах кэлбитэй? Муус устарга бүтүө диэн буолбута, ол курдук бүппүтэ. Хайдах эбитэй, элбэх да киһи өллө, элбэх да киһи өллө. Ол курдук анаан-минээн хара дьай диэни дьаһайыахтаахтар. Хараҥа өйдөөх санаалаах дьон бары өлүөхтээхтэр. Ох буоллун. Эттэ били саҥа үйэҕэ золотой миллиард үөскүүр биһиги дьэ баайдар эрэ таххабыт диэн толкуйдаабыттар бастыгынан бараллар. Төттөрүтэ бастыгынан. Быһата оройго үөтлээн иһэллэр. Чаай ыыталлар онон бүтэр. Дьэ токуйдаа, ол аата баай-дуол хайыы сылдьар, салайа сатыы сылдьар киһин, дьэ мин тойоммун, хотуммун дии олорбута хох былаалар. Чугастыы ыал администрация эмиэ куус кыраахылаах. Туохтар өлбүттэрэ. Дьэ таҕада буолабыт. Аны биһиги сахалар барахсаттар дьэ биири токуйдуохтаахпыт. Бу хаалбыт бэйт кылгас кэмҥэ иллээх буолуохтаахпыт. Бэйэ-бэйэбитин убаастаһар буолуохтаахпыт. Уонна туох да иһин, хайдах да гын умса барах, тиэрэ барах биир көнө һир күн уот итэҕэлин ылыныахтаахпыт. Билэр онон ким итэҕэллээх ол тыыннаах хаалар. Тайахына алтыһар, алтыһа сатыыр, үчүгэйи оҥоро сатыыр, көмөлөһө сатыыр, барытын өрө тарда сатыыр, сырдыкка тардыһа сатыыр киһи. Оннук киһи тоҕо ылыай? Гымматтар. Дьэ хайа таннарыта, хайа кэтэх анаата баһыйбыт Наа куһаҕаны эрэ таннарытын эрэ этэ сылдьар дьону чисклаами. Эттэ. Аны туран ээ инньэ гыннаҕына эрэ сөп эһээлэр айбыттар диэххэ айыылар айар дьон ээ айар айыылар айыы таҥаралар таҥан-таҥан таҥан дьэ хас биирдии киһини маннык көрөн-көрөн ээ бу киһи хааллын бу киһи өллүн дии испииһэктээн ыраастаан бараннар саҥа олоҕу аалыахтаахтар. Ол олоҕу бэрт чугас, чугастык билэр бириэмэтэ кытары биллэр этэ. 10, 10 ордугуна үс сыл диэн. Дьиҥнээх үчүгэй, улугуруу, билии, итэҕэл уонна саамай күүстээх саҥа бириэмэ эргиирэ дьэ кэлэр диэн. Ол аата нууччалыы эттэххэ энергетический, биологический баай туохха да бэриммэт күүстээх хааннаах дьон олоҕо дьэ кэлэр диэн. 13 өйдөөн Онтон ол 13 бүтүттэн үс сыла барыта Быыл буруо быыһыгар хайдах кыстыыбыт, хайдах ораахтыыбыт диир буоллахха, хааччыныахха наада хара маҥнайгытта. Тутатына диэххэ. Эти хааччыныахха наада. Холобура быһата биир киһи биир ыал, ол эбэтэр ийэтэ-аҕата, икки оҕото биир сүүһүнэн кыстыыр эбит буоллаҕына, ампаарыга кырата үс сүөһү баар буолуон наада буолар. Үс сыл. Ону ол кэм иһин кэлэр. Ону хайдах даҕаны биһи хайы биһиэхэ буолбат диэн этэр кыахпыт суох. Биһи даҕаны биир Россия биир сиргэ олоробут. Ол быыл биһитини биһиги ойуу оҥоронобут, онон быыл кэлимэ биһиэхэ дьэ шишаритинэ манна саха эрэ иһиригэр былыр суохта, уонна барыта быыл да. Оннук күүстээх эйгэбит, оннук күүстээх дьаһайар кыахпыт суоҕа биһиги. Билиҥҥи таһымына. Өйдүүгүт? Онон эрэйбит тэм буолар. Барыбытыгар ол 5-60 градус үс сыл ууһа туруоҕа. Айас хачыгыраччы тоҥуохпут суоҕа. Чочону түгэҥҥэ туох буолар дии. Дьэ толкуйдаан көрүҥ, сибээсин бара ааллаһара дуу. Эттэ. Уоппут эрийдээх төһө сулуспахтыырый? Биһиэхэ уот тугунан кэлэрий? Гааһынан кэлэр. Биһиэхэ уот тугунан кэлэрий? Уунан кэлэр. Уубут тоҕо аалар? Эттэ. Уубут тоҕо аалар? Күн тыкпат, хайын кэлбэт. Уу тоҥот даҕаны грязь силлээбэт, уу уот суох буолаҕа. Дээп, былыр уоту суох олорбуппут. Мин уҥуох аас бырахсыахха эһэп буолар. Онтон дьэ гааһа уох. Гааһа уох оту билигин да оһоҕун олоробут. Тыалар. Дэриэбинэҕэ баар дьон олоробут, олоробут. Тэһин тулуктайыах курдукпут. Аны туран, ити улахан куораттар хаһан даҕаны хаар түспэтэх сирдэригэр бэйэҕэ көрөргө курдук дьэ кумах куйаар тугу солоро хаар. Ити бэлиэ. Өйдүүгүт? Оннооҕор манна маннык буолуон сөп диэн. Дьэ билигин туох баар туох баар барыта аҕыйах сыллааҕытынаар ууга эрэ барар эбит буоллаҕына билигин уот кураан. Тиис анньар мас суох. Уруунан барыта оо, барыта көрдөрөн туран аатырбыт үрэхтэрэ туохтара барыта уулла хаалла, кэтэ хаалла, уута оһох. Барыта оҕорон ылла. Миэхэ да ахан харадахха берэр. Миэхэ даҕаны үрэхтэрбит толоруллар эрээри, түгээр туох буолар бэппит. Туруорар уубут. Көҕүрэтэрэ буолуо хайдах даҕаны. Наһаа инник ыы-быччары тоҥон баран тоҥорор эрэ буолла эһиил ууга ыытар, Таатта улууһун чуолкай. Ыаллыы чороччубут быһыта тулуйдар. Өйдүү тоҕотор, инньэ гынан ытырчалыы ылыахтаах даа. Дьэ ол үс сыл тухары эһэттэ. Оҕолоро ковид кэмигэр, били изоляция кэмигэр икки сыл иһигэр буолунай киһини сүтэрэн көрбөккө да көмөн буолунай киһини уһуох оҥордулар. Батта, ол баар, баар. Аны буоллаҕына эн билигин сарсыарда күнүс буолла диэн билэҕин дии, күн таххаар. Онтон оччолорго наар түүн да түүн, түүн да түүн уонна эбиитин миэтэрэнэн хара хаар түһэр буоллаҕына быыл. Хара хаар сөҥөн түһэр буоллаҕына, дьэ хайдах буолабыт диэн. Биһиги кэтэһэбит тугу? Биири эрэ. Күнү. Онно этэр. Биһиги орто дойду олохтоохторо күүтэрбит тугуй? Күнү эрэ. Өйдүүбүт? Биһиги кэпсэтэрбит туох туһунаный, туохха сүгүрүйэрбит дьэ күүһүрэн кэлэр. Өйдүүгүт? Биһиги соҕотох буоллахпытына өлөр эбиппин. Бу түөрт хостоох куорат ортотугар Ыҥыртырга олорор квартиранан ититиллибэт, уута оһох, гааһа оһох, ититиллибэт, уота оһох буоллаҕына ханна бараҕыный? Дэриэбинэҕэ таххаҕын. Тыаҕа таххаҕын. Бэрт дьиэҕин маһынан оттоҕун, Үүтээн туттаҕын дуу, оннук олороҕун дуу, ыгым тыыннаах хаалыаххын сөп. Өскөтүн биһиги диир буоллахпына бары оннук түмсүөхтээхпит ыарахаҥҥа. Дьаһалтабыт бырахаанньа үлэ уоҕа тиксэр дьэ. Хайдах эрэ гынан дьону өлөрбөтөх киһи, дьону тоҥорботох киһи диэн түүннэри-күнүстэри оһох оттуута. Үгүт. Дьоно дьэ эрдэттэн хаппааһыран, эрдэттэн бензин иһэлээккэ аҕалан бэлэмнэнэн маннык буолсу быһыылаах диэн. Эстии буолбутун кэннэ Төһө бириэмэнэн сири быыһабарый диэтэххэ, икки нэдиэлэ. Икки нэдиэлэнэн күн көстүбэт быыла буолар. Икки эрэ нэдиэлэ. Ыйаара. Тоойохоно салгына эргиирэ былыт кэлэбэттэ. Ол курдук эмиэ быыл эмиэ уже кэлэн барытын билэн-билэн. Туох баар сүөһү, туох баар кыыл таба, туох баар булт-ал барыта элэҕэлэхтиир. Аһыыр аһа оһох. Элэҕэлэхтиир. Барыта. Тоойохоно бу айбыт айыыларбыт ээ нууччалыыта эттэххэ перезагрузка ыытар эбит буоллаҕына чопчу эттэ күнү ытыктыыр, күн итэҕэлин ылынар, күн итэҕэлинэн олорор киһи эрэ хаалар диэн илии баттаан бислэр даҕаны онтон барыта туох да биричиинэтэ суох үлэ Наада ыарахана. Туох да биричиинэтэ суох. Дьэ балыыһа диэн өлөөрү гынна бу киһи диэн. Скорай һоо, бензин һоо, массыынам баар, бензинин һоо, тиийээн уотун һоо, диэри уотун элээккэ бүттэ. Кэрдэ, дьэ боростуой дии. Наһаа даҕаны кэбирэх, наһаа даҕаны уйан, наһаа да мөттөх эбиппит диэн дьонно билиниэхпит. Дьэ ол ону соҕуруу олорор үрүҥ шубалаах хара лексустаах дьахтар хаһан да таһырдьа туалеттаабатах дьахтар дьэ туох баар маатыратын барытын түһэрээхтиир, бабат диир. Эмэһэтин уоһун үллэрэ атыйдьыбыта тупсара. Үндүбүт да оттон. Онтон иккис суол баар. Уонна ол суол кырдьык буолуоҕа кэнникитин. Ол суол этэринэн бу ровно бу итэҕэл өттүгэр күүскэ охтоммут дьэ кырдьык арай диэбэккэ кырдьык суоһаата Туох да буоллаҕына билигин бүгүн аны дайбааммыт көҥүллэрэ курдук буолла. Ол икки ардыгар диэбэккэ билиини ыламмыт, үөрэнэммит, бэйэбит таһыммытын билэммит, бэйэбит таһыммытын үрдэтэммит, оҕолорбутун үөрэтэммит. Ити аньыы, аньыы Аньыы буква, айыы батах. Бэйэ көннөрүү баар этэ махтал. Аньыы ити диэн этэн бу кырдьык диэн кырдьыгы батыс диэн сиэрдээх буол диэн. Үс кутпутун билинэн, салгын куппутун хаайыннаран, үрдүбүтүгэр күн оннугар дьүкээбилинэ сырдатына олоруохпутун баҕарар буоллахпытына, үөрэниэхпитин наада. Өскөтүн бу үс сэргээ диэн кыттыһа олоробут дии. Онно буоллаҕына өссө биирдэ Дьокуускайтан киирдэ онно Мэҥэ Хаҥаластан киирдэ. Мэҥэ Хаҥаластан бастакытын киирдэ. 32 тыһыынча киһиттэн биир киһи ыытта. Таатта Күөлүттэн икки киһи ыытта. Өйдөөмүҥ, 17 тыһыынча киһи олорор улууска. Икки киһи ыытта. Чурапчыттан холбообута түөрт буолла. Кэбээйиттэн хабыл суолла. Үөһээ Дьааҥыттан ээ Дьааҥыттан бэйэтиттэн биир киһи кытта. Бүттэ. Онно Горнайтан бар. Биир киһи. Дибит. Онно хас киһи баарый? Эччэ. Үс тыһыынча саха дииллэр. Аанда Дьокуускай куорат. Онто икки киһи. Хайдаай таһыммыт. Хайдаай оччотугар хайда буолабытый? Ону өйдөө. Тирээн кэлэр ол. Хайда такой? Химми тирээн кэлэр. Инньэ гынаатын кытта дьэ дьэ бары дьэ мусульян дьэ чимэши туппута буолан мусульманин була умса түһүөхтээх эмээти үүтүн көрдөрө. Ымыс-сымыана. Кырдьыгы билбэккэ манна аһаатар манна итэҕэйиим диэн, чугастыы диэн. Ыарахан вопрос. Дьон түгэҥҥэ тыыннаах хаалыаҕа кыра нэһилиэк. Оннук түгэҥҥэ тыыннаах хаалыаҕа сахалыы саҥарар киһи. Оннук түгэҥҥэ тыыннаах хаалыахтара эн-мин дэсиһэр, ыарахаҥҥа үчүгэйгэ бииргэ сылдьар, сис ыал, төгүрүччү доҕор. Эн-мин дэсиһэн бары бииргэ, аҕалар түмсүүлэрдээх, сугулааннаах, бөҕө соҕус нэһилиэктэр тыыннаах хаалыахтара. Үс сыл диэн оттон 10 сыл буолбатах буолла кэм. Уҥуох хаас бырахсыахха сөп. Ол эбэтэр ол нэһилиэк быһата ыллахха, холобура 500 киһи, ол баран нэһилиэгэ кыракый дьоҕус, бары бэйэбитин билсэбит. Ол иһигэр салайааччылаах, ол иһигэр учууталлаах, ол иһигэр биэссэр баар, баар, бэтэринээр баар, баар. Эччэ, ол тыыннаах хааларбыт араата ыт эрэ буолара буолуо. Киһи аһаттаҕына ону даҕаны көмүскэйбит буччуппут, көрөрбүт-истэрбит харабылбыт. На отун үүммэт ээ, оһох, отун суох. Сүөһүн охтор, бэйэн сиигин. Сир быһыытынан Үчүгэйдик үллэрэн, бачча эттээхпит быһыылы туруубут аныгыскы ыһылга тиийэрдээхпит үһүс сылбытыгар баччаалы тиийиэхпитин сөп диэн былааннаан, сүбэ мунньах тарда, оҕото маннык гыныахай, маннык гыныахай инньэ. Түлүпүөнү уһуу, поруо түлүпүөнүн барыта уоран бүтэрбиппит. Ээ, этатаххына сүүрэн тиийээр илдьи киитэ. Бу киһи тоҥон эрэр үһү, маһа бүттэ, бу киһи хайаан эрэр үһү, маннык буолла диэн. Ону бэйэ-бэйэбитин көрсүһэр, бэйэ-бэйэбитин өйөһөрсөр, өйөнсөр буоллахпытына эрэ, бу нэһилиэк тыыннаах хаалар. Тэ бэйэ-бэйэ көмөлөһө диэн баар. Ким элбэх аахырдаах аахыр бэсэр, ким элбэх бурдуктаах бурдук бэсэр. Ну, онтон онтуката оо Били хааһаадах тутан өсөһөн, өстөһөн билиҥҥи кэмҥэ ити көрбөккүт ээ, дьээкэбэйэстик уоппут барар. Быйыл Дьокуускайга да хаста да барда. Ол курдук уот суох буолаалы. Холобура диэн этэх. Гааска да бүтэттэрэ миэхтэрэ. Террористар көстүөхтэрэ. Хаччыга, эккэ. Дьэгэһэйин диэн буолуоҕа. Шуйба офиска пиджактаах, кыһыл хаалтыстаах одьуунун халыҥ да халыҥ баар-суох этэрбэскин былыргыы-былыргы хаатыҥкаҕын тиктэ олорор түгэнин киийэн кэлэр. Отойко олоруу диэн ол, кыргас соннунуу диэн ол. Тугу да билээхтээбэккин, туох даҕаны итэҕэл суох, суох, муҥа айаххын суох, Аһыыр аһым баар, суох, дьаҕанна бараҕын, хаама сылдьаҕын, хааман төһө ыраатаҕын, тоҥо аалаҕын, отроду тоҥмут, тоҥо аалбыт дьону барытын биир мунньулла иһир баар буолуо. Оннук ыстаан иһиэхтэрэ сут курдук. Сут кэмигэр оннук, онно чугас оҕолор уҥуохтара диэн, оҕолор алаастара диэн, ыалдьан өлбүттэрэ диэн балаҕаҥҥа уган-уган кыстаан-кыстаан уоттаан иһэллэр. Оннуктар баар буолаллар. Ханна барыай? Ой, дьэ ол кэмҥэ ровная, анаабыт курдук, билбит курдук, бары өрө тураммыт, бары кырдьык, оннук эбит. Бу бырдыыка эттэ диэн буолбакка, бэйэҥ өйдөнөҥҥүн, хитэҥҥин, кырдьык оннук эбит диэн бары кыттыһа охсон, үөрэн-көтөн, бүрүү охсон, Биһи итэҕэллээх дьоммут, биһи аҕаларбыт күн оҕолорунабыт, күммүт биһигиттэн барыма диэн ааттаһан туран, этэр, тыынар, тыктаран, үс саргыны хоротор киһи оҕо барахсыа этибит. Дьыала ол эргэтигэр диэн буолбакка, биһиги бэйэбит билэммит, быһаарсаммыт, быһааран оҥордубут доҕоттор, бу туттубут, айыларбытын холобур буолабыт, бу ылырым, биһиэхэ баар, биһиэхэ аҕаларбыт, үс эргэлээхпит ээ диэн. Таннары-түннэри тутуулар, таннары-түннэри тутуулар билин Дьокуускай куоракка буолунайдар. Сотору кэминэн көрдөттөрүөм дии, киһи сөҕөр. Киһи сөҕөр олох. Хата маннык эбитэ буолла дии. Дыгыта ол киитири эрэйдээхтэ хоруйан оннук оҥороллор. Бу киһи сахалар күүстээхтэрин билэннэр таннары Аанньатыгар ол Хаҥаласка 43 сыллаахха исписээнэ ЫНКВД-ттан биир нуучча кэлэн туох баар уруһуйу, туох баар очуоска уһуруллууту барытын ээ, сүгэлээх сылдьан кэрдээн испитэ. Ууруна уһуругу барытын. Баҕалар биллэхтэринэ, баҕалаатахтарына биһиги эстэбит диэн куттанан, исписээлинэ укааһынан кэлэн. Туох баары барытын кэрийээт. Өйдөөн көрбөтөҕө, тиийбэтэҕэ ити хаалбыттар. Буолла кыдыйбыт. Хоруйа. Холобура оһуруктар билигин дырылаччы тыган тураллара буолла дьайа тураллар эйгээ. Үчээн тоҕо эстиэххиний быстыаххыный? Тоҕо эн аҕыйах оҕолоох эбитэ төрүт чороҥ оҕото сылдьыаххыный? Барыта баар, барыта иһитии. Эн бэйэҥ итэҕэлиҥ эмиэ баар. Туох даҕаны буккуур суох. Мэйиибит ыраас, өйбүт-санаабыт чөл. Туох да наркотик арааһынай күүстээх имтэр-томтор туохтар да суохтаар. Сирдээх киһигин, бары үөрэ-көтө сылдьабыт, бары 13 ыйдаах халандаарынан олоробут. Наһаа үчүгэй буолуо. Оннуку көһө көһө кэллэ быһыылаах ол. Бэс күннээх бэс ыйыгар дьэ ыһыахтыыбыт тохтолоох. Бэс күнү быһа айылабыт уруйдаан айылар эһиги түһэр кэмнэрэ. Бэс ыйын бэбиэттэ, бэбиэттэ бэбиэттэ. Өйдүүт. Биһиэхэ билигин суох оннук. Туохпут да суох. Москва олорор, Москва аһатар, тугу да гыммат, дьиэтиттэн тахсыбат, күнү быһа трусугунан сылдьар оҕоттон туох да суохпут. Онно уже компьютерга олоробут, онно уже телефоҥҥа буккулаамаатабыт. Аан дойдуга тугу тугу гыналларын барытын дьэ бассаабынан, тиктогунан, ютубунан көрө-көрө биллээмсийэбит. Таһыммыт биир, олох намыһах, брошта намыһах, кыыл таһыма. Үгүспүт били туга суох сүн дьааһыны туоруу илик. Бу манна бу көрөөччүлэһин удумаҕалатаар этэ. Үс тыһыынчата таха көрөөччү баар, иһин туора баар, тугу эрэ сөпкө этэр диэҥҥэ таптара сылдьаҕыт. Иннин диэки иһин барыахчыгыт, өндөрөннүгүт, ымсыыраҕыт, өрө тыынаҕыт. Ону таһынан ол быыһыгар буккуйар дьоннор бааллар. Анаан-минээн специально үөрэтэ киирбит дьоннор бааллар. ПСБ-лар диэннэр. Биир эмит тылбыттан иилэ хабан ылан хаайаары дьүүллээри. Былааһы тура дэттэрээри. Ну тылы истиэххэ суоҕа. Тоҕо оннук тыл баар буолуой? Ол Путины ууратын оннук маннык диэн этиилэр киириэхтэрэй. Биллэн турар. Оннукка ол дьаабыланар, оннукка намыһах таһымҥа түһэн үөхсэ санаа суох. Барыта көстө олор арылыччы. Дьэ онно оҕотор ол үс сылын хайдах эрэ тулуйуохпут. Онно ол үс сыл иһигэр дьэ ким бөҕө санаалааҕа, ким күүстээх итэҕэллээҕэ, ким киһи киһитэ буолара барыта көстөн кэлиэҕэ. Эттэ. Тоҕо эмискэ баайы маннык дьыаланы, теманы өрө көтөхтүн, тоҕо эмискэ баайы үөрэтэн иһэҥҥин онно бардын диир эбит буоллахха, үөрэххэ түргэнник киириин диэн, үөрэниин диэн, билиини ыла охсун диэн. Дьоммун харыстаан. Онтон ким итэҕэйбэт, ким оту-маһы туойа сылдьар сылдьыаҕа. Онно кылгас сонуну ул. Айдык эх Ону биһи баһарбаппыт. Биһи онно көмөлөспөппүт. Кинини кылгас сонно оҥоллоругар. Төттөрүтэ ыҥыра сатыыбыт, төттөрүтэ холбуу сатыыбыт, холбоно сатыыбыт иннинэн буолуон диэн. Өйдүүгүт? Эп доҕоттор. Чэ быһата инник этэ. Ити хамнаныылар күүһүрэн эрэллэр. Бэт кыра бириэмэлээхпит. Бэт кыра. Уонунан сүүрбэнэн сыл буолбатах. Бэт кыра бириэмэлээх. Ол бириэмэ иһигэр ким үөрэниэн баҕарар булан үөрэнэр. Анаан-минээн кыра да үпкэ буолла үөрэтэр убайдар бааллар. Онно киирэн ис дьиҥин, чуолкайын, мин ороҕун муннубутун булуо, хороҕун ситэри өйдөөбөтөҕүм буолуо. Дьэ онно киирэҥҥин төлөбүрдээх үөрэххэ киирэн үөрээ. Ол кырдьык үөрэх. Туох даҕаны сымыйата суох. Кырдьык, мин онно эмиэ үөрэммитим. Онту үөрэнэн арыллан, арыллан өссө били таһым уларыйан, эттэнэн, эллэнэн, өссө уларыйан, өссө уларыйан, өссө даҕаны күн иллэрээ күҥҥэ ыллы ытыттара сылдьыбытым. Били дьоннор билэргит буолуо ытыттарар диэн, тыыттарар диэни. Иллэрээ күн бу. Эттиэ. Онно көстүөҕэ. Тоҕо инньэ гыналлар дии. Чэ, өссө биирдэ айыылар өттүлэриттэн көрдөххө, өскөтүн халыыс хараҥа олорор буоллахха сырдыга эрэ баара. Матта. Онтон бу сырдык кэлбитин кэннэ эн баҕарбыт сырдыгын тиийэн кэлэр. Ол кэллэҕинэ дьэ эн үөрэҕин. Батта. Мин билиини ыламмын тыынаах хааллым. Мин бу күн тутуутугар иккистээн көрдүм күнүү диэн. Батта. Үөрэҕин. Ол үөрдүн даҕаны айас туох да буоллун, туох да хайаатын айас күнү эрэ итэҕэйэ, күнү эрэ билэр буолар. Батта. Өйдүүгүн? Оччоҕуна аһылгытын хайдах олороҕунуй? Үйэҕэ бэриллибит бириэмэҕэ хайдах олороҕунуй? Мэттэ. Оо, онтукайын дьэ ол билиигиттэн аһалҕаан дьонно ийэ үөһээ да үөһээ, үчүгэйгэ да үчүгэйгэ эрэ ыттыы буолар. Талаһыы. Тоҕо диэтэххинэ сиргэ хаалбыт киһи аччыыр, аччыыр. Хаалбыт дьоннор ээ үчүгэйтэн үчүгэйтэрэ, сырдыктан сырдыктара, алтыһартан алтыһаллара. Үүнэр кэлэр кэнчээри, саҥа үөскээн таххар оҕолор уже билиилээх оҕолор буолаллар. Онно аһарар кинилэр баҕалара. То есть төрүүр оҕо билигин иккитин тулаатыгар түлүпүөн анньаммаан анньаммай эбит диэн бар. Мэһэйдээмэ диэн төрөппүккэ. Оччолорго ыллаана ол хаҥа кэм кэлбитигэр дьэ ол хабыс хараҥа тугун ыхпытый? Арадьыйабыт биир эрэ, оҕо эрэ оҥоробут. Өйдүүгүт? Туох баар олоҥхоһуттарбыт, туох баар тыл уустарбыт бары дьэ арылланнар, туох ойуутарбыт бары дьэ тиллэннэр, бары улаатаннар, бары и так улаата сылдьаллар, бары и так билигин ыалдьа сылдьаллар. Билигин муус турдаҕына көрүллүө, сорох-сорохтор үтүөрүөхтээх. Киһи адаан кассеттаат кэмнэрэ билигин сорох-сорох. Били кыһыммыт, эй күһүммүт кыһыммыт дьэ оннун булан эрэр. Уже баардаах дьон бары. Тоҕо кинилэри атын таһымҥа таһаараллар. Өссө үрдүккэ, өссө күүс биэрэллэр. Ол иһин кинилэри эттииллэр, дьэкэйэллэр, чыпчаҕайдыыллар, үөрэтэллэр. Хас биирдии ханнык. Кинилэр эрэ диэн буолбатах. Ол иһин этэбин, төрүттэри кытта билсиэххэ, ол иһин этэбин, уоту аһатыахха, ол иһин этэбин, сүгүрүйүөххэ, алтыһыаххайын. Бу ыһылга туох кэлиэхтээх? Ээ, били хаҥа айдарыы, хаҥа айдарыы. Киһи киһини кытта түлүпүөнү оһох кэпсэтэр күүһү биэрэллэр. Айыылар. Бу да санааҕына без слов, без телефона, без связи. Оннук кэпсэтиэхтээх. Хайа баҕарар аан дойду, хайа баҕарар муннугуттан. Төбөҕүнэбин, өйгүнэн-санааҕынан. Туох диэтин, аа, дра, дра, здрасте, здрасте. Оо, үлэлии дьыбын, оо, үлэлии дьыбын. Тугу эрэ гынаа диэн, тугу эрэ гынаа диэн. Оннук таһымҥа тиийиэхтээхпит. Бу сылга бу. Үрбэккигэ. Аҕа дьыл бу чугаһаата, дьэ, оннугу истиэхпит. Төрдө онну биэрэн иһэллэр. Тардан иһэллэр, чугаһатан иһэллэр, ыпсаран иһэллэр, тупсаран иһэллэр. Ата ким ылыммат, ким туора сылдьар, оо, туруу. Ыарахан истэргэ күлүү-элэк буолбатах ол улахан дьон күлүү-элэк буолбатах кырдьыга оннук буолла буолар буолла хайдыгы Дьоно дьэ олохтоох былаас Ил Дархан эҥэр чугас дьон истибит эбит буоллаххытына дьоҥҥу-сэргэҕэ тиги чугаһаан көмөлөһөргүтүн күүһүрдэн эһиги дьэ кэмҥитигэр оннук кэмнэр буола буоллулар диэн сэрэйэн норуокка чугаһаан норуот туһугар диэн үлэлээн-хамнаан диэн ыҥырыам этэ. Хайаатар даҕаны имми сахалыы саҥарар дьоҥҥут, хайаатар даҕаны бэйэҕит төрөөбүт түөлбэҕит бары төрөөт даҕаны кожа кириэһилээх олорботоххут, оҕо диэн үксүүт атах ынньах сүүрэр этэ, ээ оһуҥканан оонньуур этэ, рогатка моҕотойдуур этибит бары бииргэ айылҕаны кытта күүскэ алтыһа сылдьар кэммит этэ. Билигин буолла оннук суох. Эттэ. Бары сыта байа ааллыбыт, бары тугу да гыныммыппыт маабаппыт, бары биири эрэ сатыыбыт. Эппиэтинэһи ылары ким да баҕарбат. Ким да эппиэтинэс ылыан баҕарбат. Куотунаҕыт. Ол зам быһаарар, ол зам ханнык эрэ тэрилтэ быһаарар, кэнсэ-кэнсэ ханна эрэ уобара дьаммыт, ол киһи быһаарар. Ыала уһуун тэрилтэ. Оһуопар хапчаас көрдөөбүт, оһуопар хапчааһы биэрбэтэх. Мин ыскылаатын тойоно арыгылыы сылдьыбыт, ол арыгылаабыта ким эрэ төрөөбүт күнэ, чэ ол курдук. Ким да эппиэтинэһэ барбат. Ол түмүгэр бу. Улахан тирээн кэлбитигэр, нууччалыы эттэххэ, хаос тирээн кэлбитигэр туга да суох Кыгыня Алина олорор көрсөр айыыта бэрт буолуо. Дьэ элбэх аха хомуйуох иһин суох буолар. Элбэх элбэх. Эйиэхэ фитнескэ өссө улаатта. Өссө улаатар. Үүнэр сылыттан Ил Дархаммыт быыбара, баһылыктар быыбардара, дьэ талар кэммит дьэ кэлэр. Эттэ. Быыбарга тиийиэхпит бары. Тиийэммит дьэ кими талабыт, кими талбаппыт, дьэ норуот билэрэ, норуот уһуктара уһуктуута, норуокка чугаһаатаххына хайдахтаһатыннара буолуо. Эттэ били быыбар хаана дьэ көстүүмнээх дэриэбинэ ортотунан дьэ арааһынай курутуой массыынанан мин курутуойбун миигин талын оччоҕуна барыта баар буолуо диэбит эппиттии тылгыт тиийэн кэлэр. Дьокутааттар бары тиийэн кэлэр. Ол барыта иһин бөйүс сылдьар. Чэ доҕоттор, пока инник эттэ. Таалгыытын туох-туох дииллэр. Бачча чааска, оччо чааска буолуо дуу былахынан күөх экраны холбоон олорун. Буолбуту истиэх угла. Ханна барый? Бурхас-бурхас гыннардылар, оо, дьэ хаҕаланна ээ диэһит да иһиэхпит. Ол эрэн хакылыан аалаах Бары бииргэ буоллахпытына, бары биир итэҕэли, күн итэҕэлин туттахпытына, өлөн-охтон биэрбэппит ол дьылга. Бүгүн хата кылгастык таҕыстым, 42 эрэ мүнүүтэ эттэ. Ону били тугу эриэххэ наада, мэһэ, улууспут, бэйэбит улууспут туохха Украина барар уолаттарга массыына ылбыта. Таатта улууһун аатытта. Төрөөбүт Чөркөөҕүм баһылыга, Киһиргэппит баһылыгым диэн ааттыыллар дөссө. Туох да киһиргээнэ суох. Уонна культура управление начальнига бэйэм быраатым. Биэрдэ суопардаахтар. Үһүө улааттаннылар. Этэҥҥэ айаннаан тиийдилэр. Уолаттары көрүстүнэр, бэлэх-туһах хааллардынар. Алгыс тиийдин, алгыһы түһэрдинэр, алгыһы эттинэр. Эчэ этэҥҥэ буолуо. Иэриилэһэр уолаттарга туһаайан этэр буоллахха. Вот так. Эмискэ баат ууллуу буолла, эмискэ баай барытын бэлэлэх курдук кутан истим. Чэ толкуйдаа. Уонна төбү репостаан бу видеону. Күн аайы маннык таххыбат. Төбү репостаан дьон-сэргэ биллин-көрдүн. Туох дииллэр эбитий, туох буолар эбитий, хайдах буолар эбитий диэн бириэмэ көрдөрүө. Оччолорго да биһиги баар буолуохпут. Онно барыахпыт. Бары этэҥҥэ буолун, чэгиэн-чэбдик буолун, сырдыкка талаһын, саха буолан сандаарыйын.